Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sob bi bhal ase hola? To aji bi ekta video banai ase. Ami khan last time donation drive ja laga opor te, ami khan la baby Imlisang laga opor te, kon pra tai leukemia, blood cancer tai la opor te lagi kena ase. Etu opor te ami khan donation drive kurishe. On 2nd of May evening pra ami khan donation drive tu shuru hoishe. Enika kuri kena ami khan on 6th of May evening te ami khan etu donation drive tu end hoi jaishe. To total 4 days ami khan donation kurishe. Etu donation kura la opor te first day te ami khan issues khan bi bishi face kurishe. Etu Google Pay limit laga enika khan bi bishi face kurishe. Hoile bi Isor pra aru morom dikhai di kena ami khan ke rasta ekta khuli dishe. Ami khan piche te aru QR code business laga enika ekta banai kena piche te smooth pra flow kuri kena donation tu successful hoishe koina apni khan sob ke janai ase. To etu donation drive la opor te manu bishi pra morom dikhai dishe, alag alag jaga pra manu bishi pra morom dikhai dishe. Aya, ami khan bi discuss kuri thakishe etu opor te, manu khan bishi morom dikhai ase de koi kena ami khan etu ami khan la bitor te bi bishi discuss kuri thakishe. To aji tu apni khan ke ki thanks kobo, etu bi najana hoi jaishe. Kile mane apni khan morom ami khan laga baby Imlisang la opor te dikha tu bishi thankful ase, ami khan bishi thank you koi dia ase apni khan sob ke. Kon kon pra financially pra hoile bi, apni khan la prayers pra hoishe koile bi, kon pra chutu pra dangor apni khan kon kon pra modot dishe ami khan la baby Imlisang la opor te, apni khan sob ke thanks janai dia ase. Aru ekta mention kuribole mon ja tu ami khan la Dimapur Commissioner CP pra, tai pra bi ami khan ke bishi modot kurishe Imlisang laga opor te, financially pra bi modot kurishe. Etu kila nohoi na tai Guwahati la guest house bi arrange kuri dishe, etu parents khan karne aru baby Imlisang khan karne. Enika kuri kena bishi modot kuri kena tai bi ahishe. To tai ke bi bishi thank you janai di ase. Isor pra he apni aru apni la family ke bless kuribo de koina to janai di ase. Nagaland Health Protection Society koi kena tahan pra bi ami khan ke bishi modot dishe, etu Imlisang laga opor te tahan ke bi bishi thanks janai di ase. To ami khan donation kura laga opor te 4 days koa nishina 2nd of May pra shuru hoishe ami khan evening pra, enika kuri kena 6th of May evening te ami khan end kurishe. To etu opor te manu laga morom, eman dangor morom ami khan bishi paishe de, unexpected amount ami khan aji pai kena ase. Etu la opor te bishi khushi aro speechless bi hoi jaise etu opor te. Ami khan kenika apni khan ke thanks dibo na koi kena ami khan bi enika ekta hoi jaise. To aji ami khan total amount pa tu etu opor te 13,14,059 rupees ami khan paise de. 4 days bitor te ami khan 13,14,059 rupees ami khan contribute apni khan pra kura laga opor te etu paise de koina apni khan sob ke janai di ase. Ami khan laga side pra toh ami khan eku dibole napare. Hoile bi Isor pra he apni khan sob ke bless kuribo de koina apni khan sob ke janai di ase. Etia ami Imlisang laga mummy ke, taila parents ke, etia taila ama bohi kena ase, tai ke poisa hand over kuribo. Ami, sister, etu donation money tu ami khan public khan pra apni la bacha la treatment karne etu 13,14,059 rupees etu aji apni la bacha la treatment kuribi koi kena public khan pra etu morom dikhai kena apni khan ke di ase de. To sister, apni kiba kobole mon ase? Isor ke bishi thanks di ase, aro kun kun pra juntu juntu jaga pra ami khan ke eman morom dikhai kena ami la bacha karne enika support dikhaishe, aro prayer te hoile bi kun kun pra bhabi di kena ami la bacha karne kuri di ase. Sob ke bishi thanks janai di ase. Ami khan ekdam upai nathaki na ki kuribo, ki nokuribo najani kena kuntu kuntu hi nokuri kena aro toh matha dhuri kena tension pra buhi thaka time te apni khan la morom support enika pabo kurna ami khan expect bi kuri thaka nai. Ami khan pra toh eku bi dibole nai apni khan ke. Hoile bi Isor pra apni khan sob ke bless kuri dibo kurna ami pray te hodai hold kurina thakibo. Ami namura tak apni khan la morom aro support to napauribo. Hodai moi yat thakibo apni khan la morom to. Ena hoina aro Sir Mero ke bi bishi thanks ase. Tai thaka prai etu khan sob to hobole parishe. Ena kurina apni khan sob ke bless kuri dibi kurina moi prathana te hodai lui kena kuribo. Ami khan pra nabhaba la morom support pai ase. Ketia bi bhabana nukura la apni khan la morom toh iman tak moi la bacha Imlisang nimite thaka toh ami bishi mon bi touch hoise. Enika kurina kobole napara la khushi apni khan ke janai di ase. Isor pra apni khan ke hodai bless kuri dibi kurina moi pray kuri dibo apni khan karne. So guys, koa nishina bishi thanks ase apni khan sob ke. Aji ami khan 13,14,059 rupees collect kuribo para tu, etu tu ami pra tu koi kura nai de, apni khan pra he kura la ase. Credit goes to you all koi kena apni khan sob ke janai ase. Isor pra he apni khan sob ke bless kuribo de koi kena janai ase. Etia toh ami khan la baby Imlisang toh tai B Borah Cancer Institute Center te Guwahati te rakhi kena ase, tate treatment jai ase. Ami khan Sunday te family khan ke as soon as possible tai khan ke potai dise. Tai la ama bi jai kena thakise, hoile bi aji tai public khan ke thanks nokoile tai laga mon aram nai koi kena tai bi ahi kena ase Dimapur te. Etu donation toh receive kuribole aro etu opor te tai thanks janai dibole apni khan sob ke tai Dimapur te ahi kena ase. Ami khan la baby Imlisang tu etia koa nishina tai Sunday pra tai treatment jai kena ahi ase. To apni khan sob aru tai ke prayers te aru modot kuri thakibi de koi kena apni khan sob ke etu janai di ase. To once again, thank you so much everyone. God bless you all. Aji la video to imane ase. Till then, take care and stay safe.